GameTíví fréttir kvöldsins en í fréttum þetta helst. Það sást til teisti í nýja Horizon-leiknum Forbidden West í vikunni, einnig sást til Kristjáns Einar þar sem að gera sér dælt við leikunina Önnu Kendrick sem stödd hér á landi og Dói var að streyma þessa vikuna og talið að engin maður hafi dáið jafn oft og hann í leiknum Elden Ring. En byrjum á nýja Horizon-leiknum, en það sást til teisti í leiknum eða þeirri útgáfa teisti sem að við þekkjum á sunnudagsmornum. Hann lítill í sér eftir jam og deyt helgarinnar. En líklega hefur teisti þurft að labba heima á djaminu, eins og sést hér hann með einhverja vapninga á löppunum og hann býr í Mosó, það náttúrulega langt að fara. Þannig að þetta hefur ekki verið góð helgi fyrir okkar mann á djaminu. Nú leikonan ástkæra Anna Kendrick stödd hér á landi þessa dagana en hún meðal annars þekkt fyrir hlutverk sitt í Pitch Perfect myndunum en það vakti athygli GameTíví frétta að það sást til hennar með okkar manni Kristjáni Einari í Secret Lagoon og greinilegt að Kristján kann réttu formúluna þegar kemur að kvenfólki en þeir sem hafa ekki mikið álit á Secret Lagoon hafa kosið að kalla þessa mynd hér Kristján í pittinum. En það sem stóð hæst upp úr þessa vikuna, ætla ég að segja, að Dói var að streyma á leiknum Elden Ring og talið að í vikunni hafa hann slegið Íslandsmet í að deyja oft í tölvuleik. Við fengum fréttaritar okkar hann Daniel Rosenkrans til að taka alla dauðdagana saman og endu við fréttatímana og sína þetta myndband frá Daniel Rosenkrans okkar manni og ég ætla bara að benda viðkomum á að halda fyrir augum því að þetta rosalega atrið sem fara hér eftir í þessari frétt. Oh shit! Flying Dragon Egg Fuel. Nei, kannski fyrir sko, herri, hérna, það stútaði sig að. Þessi sko, ég næg ekki að gíla þeim. Þau gæða svona gæða hníf, stór hætt. Herri, hvað fyrir við yfir? Ég heita maður kynnt í þessum leik. Skiptir þeirra. Það ertu að jóka? Ok, hann bara með flamethrower. Ég ætla ekki að deyja, þetta mínum eigin fórsetnum. Fuck you! Clap for that.